swabe go na le ntho e ntshwabisang haholo na le ntho e etsang ke swabe wa bona ebile le microphone la ba wa ikela kwana ke a tseba hona jwale o ntshebile ho marangrang a Lesedi FM ke swabiswa le utlwiswa bohloko ke tsela eo bana ba banana ba bolawang ka yona ke swabiswa ke tsela eo bana ba rona ba bashimane ba bolayang banana ka teng hore na bana ba banana ba ba entseng ha ke tsebe ho tseba motho ya bolayang ngwana wa motho ha bohloko jwalo tsela eo bashimane ha se bona kaofela ba bolayang banana ka yona ya swabisa ebile ya nkga ngwana moshimane ha tshabe bile ha swabe ha na le letswalo la o ranke thipa a hlabe ngwanana mmolaye ha na le letswalo ha tshuwe le ho tshuwa ha tshuwe le ho tshuwa ke bua le ngwana wa motho e motsho gona jwale se ha ke tsebe rona e tswa kae ntho ya hore motho a etse eka ha ratana le ngwana enwa wa motho e se ile thepa ya hae motho a ratana le ngwanana o etsa ngwanana hempe ya hae o mo etsa seeta sa hae o mo etsa thepa ya hae ka khutlo tharo ya lekwa ha o nyolwa monolo re ka bo meeton mohlankane mongwe bolaile ngwanana ha bohloko Bloemfontein mohlankane mongwe bolaile ngwanana ha bohloko a mo hlaba ka thipa kore to bono rena moshimanenwa o se tlogo jwang o sebedisa thipa hore a hlabe ka makgetlo a utlwise bohloko ha swabe le o swaba wa tseba mommamedi yeo ke mo ratang go na le ntho e re tlamileng o e sheba e etsahalang ha o ka re sheba hantle rona ba mmala ona wa rona ona re dula re tletleba re dula re complaina ha o ka sheba bulela ditaba o tlo utlwa re tletleba hakakang
re batho ba dulang ba tletleba, re batho ba dulang ba lla, o ke se utlwi gore re dula re lla. Bulela ditaba fela, ha o qala o di bulela fela, e ka ba televisioneng, e ka ba seyalemoyeng, o tlo mamele kore le bana ha ba hola ka ditletlebo. O ratana le mohlankana hona jwale, ke ntho e dulang e complaina mehlaena, o dula a tletleba, ke abuti tlitli motletlibi. O ratana le motho ya tletleba mehlaena, ha kgotsofale. O ka mo etsetsa ntho tsena kaofela, wa mo etsetsa ntho tsena kaofela tse wa di hlokang jwalo ka mohlankana, empa Tape bo hlokolosi kgolong ya bana ba rona, ha re a tlameha ho botlohela hore bo timele. Pret e mona ka thuso, e fela e kgomarela ntle le ho tsutsubana ka 97% ya ditswaki tsa tlhaho. Lehlokwa le loketseng meelelo yohle. O ka hapa 1,000 rand beke le beke. Ha o reka pakana efe kapa efe ya Pret, WhatsAppela setshwantsho sa till slip ya hao 067. Hai. Hai. Sho. Banana ba ratane le bomang. Bana ba utlwane le bomang ha ba bolawa ke batho ba habo bona, ba batsho ba tshwanang le bona. Ba ratane le bomang, ba ferewe ke bomang. Bana ba banana ba ferewe ke bomang, ba nyalwe ke bomang, ba ratane le bomang. Ha ba sehloho, hai. Motle irano kaka iemetsena ke re BB Cash and Carry taolelo ke tse thibang letsatsi se sepa sa phofo mekwa powder 2 kg 56.99 ya lahlwa. Sansa cooking oil 2 liter 49.99. Supreme nama ya kho 5 kg ona ke 127.99 ya lahlwa ke se solo fela. Sepa sapo for sky washing powder 2 kg 31.99 fela. Golden cloud cake flour 10 kg 99.99 ya lahlwa. Coca-Cola 2 liter 22.99. Pampiria Taipeka ke 69.99. 10 kg white sugar 189.99. Mona ki BB Cash and Carry fela. Di taolelo tsena o di fumana mabenkeleng ohle a BB Cash and Carry. Mabenkela na BB Cash and Carry wa fumana kai Harry Smith rates Molly Kwakwa. BB Cash and Carry for the people by the people. Ke kopa o shebe nako metsotso ke mashome a mabedi le metso e mmedi ka morao hora ya borobonga. O mametse lenaneo le matla haholo, lenaneo la makgulong a matala. Ngwanaka wa ngwanana o ke se ratane le mohlankana ya dulang a tletleba mehlaena. O ke se ratane le motho ya dulang a tletleba mehlaena, o tla o bolaya motho eo. O ke se ratane le motho a dulang alla mehlaena, motho ya sa kgotsofaleng tla boraro. Ke se ratane le motho ya jwalo. O ke se ratane le motho ya dulang a o belaela mehlaena yena wa o belaela. Mehlaena hona le dintho tseo a di nahanang ka wena, mehlaena hona le dintho tseo a di bupileng ka hara boklarana bona ba hae, ka hara hloho yena ya hae, hona le ntho tseo a di bupileng ka wena. O ke se ratane le mohlankana ya senang letswalo.
o ke se ratane le motho ya sa swabing. Ha o ratana le motho a sa swabi, o tsebe hore motho yono a keke a swaba. Le ha o betsa ka stebile, le ha o betsa ka tlelapa hara batho, a keke a swaba, hobane o ratana le motho ya sena ntho ena e bitswang tshwabo. Motho yona wa hao ke motho ya tletlebang mehla ena, ke a o buti tlitli wa ha motlitlibi. Nna ke batla ho botsa ho ntate e mong le mong le ngwana e mong le mong wa moshemane ya seng a le lemong tsa ho ratana, o re bana ba banana ba ratane le mang? Ba nyalwe ke mang? Ba utlwane le mang? Ba sireletswe ke mang? Ha o ka re sheba ka mo re leng ka kore ha o ka sheba hona jwale, ke kopa o shebe mo mamedi, ke kopa o shebe hohle mo re leng teng rona bana ba tjhaba sena re a tletleba. O ka bulela le di television tsa bo DRC, tsa bo Tanzania, hohle re a tletleba, re dula re lla. Re hodisa setjhaba se tletlebang. Yena mohlankana eo a tla tswa o mathisa hosane, o ya mohlatswetsa a ha o nyala le ho nyala, hana le tanki, o mosuna ka molomo wa hao, o moaka ka diatla tsa hao, o mo atametsa sefubeng sa hao. A kgotsofale, a qetile o reka thipa eo a tlang ho bolaya ka yona, wa e reka thipa a o hlabe ka yona. Kore ka kelelong ya hae o na le plani, kore habi a reka e batla e fumana o hlabe a o bolaye ka yona. A se bona kaofela, a se bona kaofela, a se bona kaofela. A se bona kaofela. Tlohela ho ratana le motho ya dulang a tletleba. Tlohela ho ratana le motho ya dulang a complaina. Tlohela ho ratana le motho ya sa kgotsofaleng. Tlohela ho ratana le motho ya senang thabo. Ya etsang eka o mo kolota thabo. Tlohela ho ratana le motho yeo ka reng wena ha o le ngwanana o mo kolota thabo, o mo kolota ho mo thabisa, o mo kolota ho mo khotsofatsa, o mo kolota ho mo ntlafatsa, o mo kolota ho mo hlapisa, o mo kolota ho mo etsa motho. Tlohela ho kena lerato le ka reng o kolota motho ho mo tjhentjha. Motho a se engine ya koloi e tjhentjhwang oli.
ha oli se ile oli ya kgale. O ska tla iketsa clever ya ngwanana mona. He ka reng o kolota mohlankana. Ha o ratanele le motho hore o mo kolota se itseng. Ha o jole le motho hore o mo kolota ntho engwe e itseng. Ha o utlwane le motho hore ho na le seo mo kolotang sona. O mo kolota eng, o na o file eng, ke ntho na o file yona, ke ntho e beileng ho wena. Ke mmele wa hao. Ke mmele wa hao no. Ke tlhafu ya hao eo, ke sefuba sa hao seo. Ke letheka la hao leo, ha o mo koloti lona. O tlo ratana le motho ya ka reng o ya mo kolota e kare o mo tshwere sekoloto. E ka o mo tshwere sekoloto, o ratana le yena, o utlwana le yena. E ka o mo tshwere sekoloto ka botle ba hao, o fumana ka botle ba hao, ka moriri wa hao o motle, ka seemo sa hao se setle, ka pelo ya hao e ntle. Ho tswa mo ba tlo etsa e ka wa mo kolota. Tswa ba itse ka mkolo. He bontate dulang le bana ba lona ba banana ho hobe. Bontate dulang le bana ba lona ba banana ho hobe. Ha le ka sheba ho di social media mona, le bone hore na bana ba banana ba shwa bohloko, ba hlajwa e ka ke diphoofolo. O nahane o bona tshwantsho sa ngwana wa bolailwe jwalo. O nahane o bone tshwantsho sa ngwana hao a bolailwe ke mohlankana a ileng a ba le yena betheng. A se bona kaofela. E swabile. Ke yona ntho ke neng ke bua le bekeng e shweleng ha re bua le moruti Maine, re bua ka nnete. O ratana le motho ya senang nnete, o utlwana le motho ya senang nnete, o sunana le motho ya senang nnete, o hlobolela motho ya senang nnete. Hana nnete motho yeno a dulang a tletleba mehlae, hana nnete. Ngwana ka tloela o tjhakelana le motho ya dulang a tletleba. Tloela ho tsama le motho ya dulang a tletleba. O ske wa ratana le motho ba no mo utlwela bohloko. Le Bibeleng ha ona mothweng mane ho ba Korinthe. O ske wa ratana le motho hobane o mo utlwela bohloko. O ske wa ratana le motho hobane o re motho enwa ke mo utlwela bohloko, ke tla mo thusa. Hey, Basotho ba tjho ba re nakong ha o batla ho bona sera, thusa motho. Basotho ba tjho ba re nakong ha o batla ho bona sera, thusa motho, o tlo bone sera. Ke mo utlwela bohloko, yena o utlwela bohloko. Yena o utlwela bohloko ka nako a o rwakang, a sa swabe le ha o rwaka. A o tshehisa ka batho, a o raha hohle mo a ratang ho rateng, ho tloha monwaneng wa o motona ho tswa leihlong la hao, a o rahe.
e tswa kae nthwena tšhaba se setsho e tswa kae nthwena ya hore batho ba bolane haka e tswa kae nthwena ntate wa ka dumela ntate ngwana ha o tlo ratana le mang ntate moradi wa hona jwale o ratana le mang moradi wa hao ntate o utlwana le mang ke mang moshimane eno a tsamang le moradi wa hao ke mang ke ngwana mang o tswalwa ke mang o hodisitswe ke mang o tswa lelapeng le jwang nkgona e ke mang ntata molae ke mang ntata e ke mang mmae ke mang eno a ratanang le moradi wa hao ke mang eno a bitsang moradi wa hao ke mang eno moradi ya hao a mo hlobolelang diaparo tsa hae ke mang ke ngwana mang o hlobola pela mang ke mang ke mang ke mang motho ena etsang ngwana hao sehloho se jwalo ke mang ha se motho ya ananelang le ho ananela ha ana le appreciation moshemane enwa ha ana ntho e bitswang appreciation a skis ka sekgowa sa ka ha ana le kananelo ha ana le kananelo ha ananele kore motho mongwe nana hore ngwana ana tshwantse a mo hlobolele o tlameile ke first ya hore o tlameile eno o tlameile hore a ntlhobolele eno o tlameile hore a ntsolele ke etse seo ke se ratang ke etse ntho e ke e ratang Ke bone hao ha o so bone ya sheba ka khabeteng ke bone ka mo Multiforce o thuseng ka teng ke ne ke kgathatswa ke hloho le lesokolla ka lebaka la acid e ngata ha e sa leyo kaofela manonyeletso a bohloko a huleyang ha sa nkgathatsa ke ikutla ke le motjha o na le paketana tse pedi e nngwe ke ya thabo o na le bothata ba mosese o tjhesang le monana wa lotho o bohloko ka rata takatso tse fapaneng bophelo bo bobebe ha o sebedisa Multiforce ya Avocal ka nnete Seletso entle Wanderers Stadium mo bokgabane ba cricket bo tla go bonahala na hlabula e ka ba eng tse le cricket what's now itwe ka paswan thapama ka kotlolo ho SABC 3 o ka e boa hape ka o tobetsa SABC Plus Radio 2000 mme o tla fumana dintlhakgolo tshebeletsong ya Lesedi FM o itisetswa ka motlotlo ke SABC Sport ke nna Jabumbalula tonakgolo e tshwereng mokobobo wa province ya Freestata selemong sena re qeta dilemo tse 26 ho theilwe letsholo la matsatsi a 16 la twantsho ya tlhekefetso ya basadi le bana mmuso wa Freestata o so hatelletse pele ka ho etsa bonnete ba hore ho ba le lenane leo le kenywang tshebetsong leo ka lona re tla tswelang pele ho hlokomedisa setjhaba sa Freestata ka kakaretso mabapi le la dikolong le dikerekeng re tshwarisane mmoho le baruti o ka etsa bonnete ba hore twantsho ya tlhekefetso ya basadi le bana e finyella hohle setjhabeng sa rona Freestata mona komiti e theuweng ke mmuso wa province ya Freestata e sebetsa mmoho le mekgatlo ya setjhaba o etsa bonnete ba hore re ba le manane a keneletseng ha o ka wona re tlo fitlhellang setjhaba le ho ba ruta ka ditlamorao tsa tlhekefetso ya basadi le bana mo re ka fedisa tlhekefetso ya bong le dipolao tsa basadi le bana Mommamedi e mo ngwaneso yeo ke mo ratang ka pelo ya ka ke swabile
ke utlwile bohloko haholo. Ke a o leboha monna Figzo, ke a bona o mametse Richmond wa Sekoti, ke a bona o dutse le nna. Moya wa ka o ile hole haholo. Hlongwane Bongane, moya wa ka o ile hole haholo. Lucy wa Matjeli, Tato Semase, William Mokoto, le wena hole, ummatha hole. Le wena Sara, ke a o bona. Toka, ke a o bona. Le wena Tha le Ra, ke bona ka moo le kenang ka teng kwano. Ha ke tlose maqeba ho motswadi a ileng a bolaelwa ngwana ka sehloho. Ha ke tlose maqeba, empa ke re nako e fihlile ya hore re shebe bothata bona ka ho otloloha. E ka re bana ba rona ka tokelo ya ho etsa ntho e nngwe le nngwe ba e ratang ka ngwanana. Ba etse ka bana le tokelo. Ngwanana ha utlwana le wena moshemane, a se tseketseke ngwaneno wa motho. A se latha ngwaneno wa motho. Ha utlwana le wena, a se sehole ngwaneno wa motho. A se ntho e sele ngwaneno wa motho. O rata hobane a o rata, ebile a o hlompha. A ha o rate hobane a o kolota ho itseng. A ha o rate hobane a lokela ho patala. A ko ithute, ntate, ke a o kopa moo le nteng hona jwale. A ko rute ngwana hao wa moshemane ho ba le ntho ene e bitswang kananelo. Hore a be le kananelo, a tsebe hore hobane ka jeno bana ba rona ba bua sekgowa ke appreciation. Kananelo. A be le yona ntho. O mo rute hore ha ngwanana mo rata, ngwaneno wa motho eno a mo ratang, a se tseketseke ya hae hore a tlo roba ka pelo ya hae, a tlo pshatla pelo ya hae. A se sehole, a se tseketseke. A se ntho e sele, ke ngwana motho, o tswetswe jwalo ka yena. Nyamai. A se yena fela jwalo ka ile moshemane ya dutse kgwedi tse 9 mpeng ya mmae. Le yena ngwaneno wa ngwanana o dutse kgwedi tse 9 mpeng ya mmae. A ko morute. O iketsa tleva moshemane wa hao, matha le masiu mona. O a nyala, o tloha moo matha ka le masiu. O nka ngwana motho o mo isa roomong ya hae, o tloha moo o tla mo siya roomong eno ya hae, a matha ke le masiu. Ha na le tjhelete, ke a ipheta hape, ke a kgola ke miss call. Ha na le tjhelete, ke a ipheta hape, ke a kgola ke miss call number 2. Ha na le tjhelete, ke a ipheta ke miss call number 3. Ha na le tjhelete, o mathaka le masiu. Mo rute ntate, o ntatae. Fofaka le masiu, ngwaneno wa motho a bua le ena mmolela hore ai, o tsama bosiu ntshia ka tlung ka mona, o a tsama wa mathaka ntho tse wa di buang ka molomo wa hae. A ko mo bitsa hona jwale ngwaneo wa hao wa moshemane a ka ahlame
o nke teaspoon o ko hlwekise leleme la o tlo le bone le jwang o le hlwekise o tloa morao kwana o tlo bone ntho tse o tla di ntsha lelemeng la hae o kile wa bona bomme ba hlwekisa ngwana leleme a ko nke leleme la yena a moholo yena moholo wa hao yena moshemane o mmemon ya senganyetse ana le mosadi kapa ya ntseng a re kilo nyala o tswa montsetsa re fela ntshe leleme le re tiqa o nke teaspoon a tla le bone le jwang leleme le la hae o ya matha ke di weekend ha dule ntho ya matha ke di weekend o ikentse petrol ya di tracker o ya matha ka di weekend mona o ya matha ka di weekend o ikentse petrol ya di John Deere o ya theosa o ikentse diesel ya di lori tsa masepala o ya theosa o mothiba ka mona o ya matha o mothiba ka mona ke nka mona o kakatletse bo machonisa o pepile bo machonisa mahetle mona ke bo machonisa o sebedisa le tšhelete wa senang yona hana yona hle hana yona ntate bua le yena hana yona ha ngwane no motho a bua le yena o mo araba ka mo arabana ha qetile bile wa mo rohaka qeta ibile wa mo rohaka hana yona impa o ferea hana yona ho ferea batho ba bomme ba batla o lokiswa ba batla hore ba be batle ba batla hore ba be batle o ke setle mona wa mo betcha ka wiki ya ntho ya boya ba dipudi mo wiki e tshesang e tla mo tshesa ngwana batho a fufulelwe a le ka kerekeng o na le air condition wa bapala wena wa bapala yai wadlala wena tlo ngwana batho ka diwiki tse nthomo tse kentsweng ka plastiking plastic ke ne ikentse diapole tse o tlo tlela ngwana batho wiki ikentse diapole le mahapu a gale e ba hae o tlwele o fofaka le masi o tlwele o fofaka le di weekend o tseba ru it's cheaper wa tseba lo ena it's cheaper etlo e fapaneng empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti tshepa clientele life ho fa funeral cover e kgonehang e lefang nakong ya dihora tse 24 SMS tsa lesedi ho 34774 ke lesedi nomorong ya 34774 mme re tla o letsetsa clientele life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo nahana nako ya monyaka na wa utlwa na wa bona jwale nahana purple ke nako ya Clicks nako eo ya selemo ya Clicks 342 purple sticker promotion e tummeng kopanya le ho bapisa dimpho dife kapa dife tse tharo tsa sehla sa monyaka tsena le stickera sa purple mme o fumane e theko e tlase mahala Clicks feel good pay less di fumane hao Group 3 Major Holdings iukisela the Grand Festival 2025 ka 29 tsa March Dickinson Park Felyenageng ho tlo thabisa dorki Makati Dr Malinga Tsekeleke Big Zulu MT Ntatastana Sipho Mabuse Selalo Selota Budaza Master KG Nkosazana Jota Black Cat Skuza Bella Senior Oath The Tosa MCs Chaba Mukoni Sebongile Sonopo Mimizana The Dragon itikiti dia fumane copy ticket the Shoprite and Checkers le hacking litlabe di fumane motle ngwaneso eo ke mo ratang tšhaba se sa rona se a kae
Re ya kae tšhaba se setso? Re ya kae? Re ya kae hantlentle? Re ya kae? Moo bana ba rona ba bonang ditopo, ba bone madi a jwalo. Re ya kae? Re ya kae? Moo bana ba bonang le maponesa a tla a tlo phutha setopo. Moo bana ba bonang le ba leloko ba fihla moo ba tlo lata mofu wa bona o tletse madi fela moo. Re ya kae? Re ya kae ka madi a maka? Re ya kae? Ho swaba ho fedile. Nna ke tla mmolaya. Nna ke tla mmontshetsa. Ke tla mmolaya, ke tla mmontshetsa. Nkgono, bitsa setlolo sa hao. Ke a tseba o hodisa setlolo nkgono, ke a tseba. Ntate hayo. Mme, ke a tseba o hodisa ngwanenwa. Ntate hayo. Ako mo rute ntho e le nngwe. Hore bophelo a se ka moo yena a bonahanang ka teng. Bophelo a se ditlhapa. Bophelo a se ditlhapa. O fumana nako nngwe ausi enwa a ratanang le moshemane enwa. Ngwana enwa ya ratanang betse le o sebetsa. Ka bomadimabe o fumana nako nngwe a sebetse mpa dipuo tsa hae ka moo. Ha rwakane. Ha rwakane. Mongodi wa buka ene ke itshwereng. Mongodi wa buka ene. O bua ntho e nngwe mme ke a tseba batho ba bangata e ba utlwisa bohloko ntho e ke tlo e bua e ngotsweng ke monna yo. Mongodi wa buka. Ha ke e beha ke nka kokore sekgoeng ke itlisa ka mo. A re wa tseba ha o sena next. Ha o sena letho, ha o sena next. Ntho e ntshang ka mo. A re ntho e ntshang ka mo. Ke la ba ka opola maele ale a o le tlwaetseng wa bua hana ba re le koti le senang le etsa lerata. Kore a re ntho e ntshang ka mo. Jwale o ngotse le ka disabapo tsa America. O ngotse ka sabapo tse ding tsa batho ba na le tjhelete ya holo man America. A re ke se utlwe le bana ba bona o ba utlwe ba rohakana. Ba ngola ditlhapa ba rwaka batho kapa ba rwaka basadi kapa a re o keke wa utlwa ntho eo. O ngotse mona, o ngotse mo. A re mpa o le lekotikoti. Ha o suka. A le yalla lekotikoti. Ke lekotikoti le yalla. Kotikoti le yalla. Ke lekotikoti le lerata. Ke lekotikoti le ditlhapa. Ke lekotikoti le dipuo. Ke lekotikoti ha le na negese. Ke lekotikoti. Ke lekotikoti. Ke lekotikoti. Tugudututum. Ke lekotikoti. Tumburututum tubudof. Ke lekotikoti le lerata le arohakana. Le lerata le ditlhapa. Ke lekotikoti. Ke lekotikoti. Na le tswa mona le kena mona le bula mona le kwala mona le kena mona le bula mona ke lekotikoti. Ke lekotikoti. Oh,
cares about my life. When friends have neglected me, oh, yeah, he lifted me up. Jesus, Jesus, he came down and he lifted me up. Oh, Jesus, he came down and lifted me up. And he lifted me. No, anybody can go. Ukfuna la baba kanbachi. Ukfuna la bukuna rubu. Ukfuna la musika sasifana. Ukfuna la bunga sana telebu. Basi ya Washtanamanda. He lifted me. Whoa, Jesus. But you stepping down, you step up. And he lifted me. His name is Jesus. And Jesus came down. The tribe of Judah. And he lifted me. Somebody's over about your life. Yeah. Yes. And he lifted me up. Oh, Jesus came down. And he lifted. When there's no member of family, ngwana o dutse le nna ke dutse le wena mofokeng wa ka. Khotso Maine, khotso mofokeng. O hloloke monna ke nako ya hao yena. Ntate Motau. Dumela ngwana Chief. Wow, hi. Yeah, Maine. Ntate Motau. Ha ke iketse Maine ke bohloko ebile ke swabile. Yo. Ke a ipotsa hore na ntate Maine dikereke dithapelo tse tshwarwang bosiu, dithapelo tse tshwarwang motsheare, hohle mo re tsamayang teng ka dithapelo na di a sebetsana. Hore jwalo ka rena le baruti ba bangata kana ka ro Afrika Borwa, baruti ba bangata khona le khona hona le kereke, ha o fihla mo tsena matlo fumana re aile dikereke mo re dikere na banna di a sebetsana, na di fihla pelong ya ngwana yenwa ya etsang ketso tse tjenana. Tate Maine, Ntate Maine batho ha ba sa swaba, motho ha sa swaba hore a ka ratana le moradi wa Maine o tloa mono a mo etsa ntho e bohloko, a ka ratana le moradi wa Motau motho ha swabe le ra fihla tlotla ngwana hao pela hao, ha o re wa kgalema wa thiba a o otlelle, motho ha swabe ho bolaya mme wa kgarebe ya hae a ba bolaya ba le babedi a etseng, motho ha swabe lo swaba, ha ona ditlhong, ha ona letho. Ntate Maine moruti wa ka eo ke mo ratang, sebaka ke sa hao ntate, a ko fe sebaka Mofokeng. Ke ne ke itse ka jeno ke tlo qetela empa ke qetele taba ya seipone, empa ne ke kopa ho kene mona mo re tsamayang teng. Ke a leboha Mofokeng. Ntate Motau, ha ke nyoloha
ha ke supe hore ke dilemo tse ngata ke le lenanong lena empa tsela eo maikutlo a hao a sithabetseng ka teng ke tse kore ke ntho eo kelello ya ka e sitwang ho itoloka. Ai. Ai, maina e khona. Ai. Mantswe a Sesotho a re nthebe tshela hodima ye nngwe. A tlaba a Ai. Yes. re phela tshiung ya bohloko. Ai. La tshiung ya phela ka hara lefifi. Ha hona ntho e bohloko jwalo ka ya hore letsatsi le tjhabile be ngwana o ka hara lefifi. Ha hona ntho e bohloko jwalo ka ya hore mabone a bonisitse mpa ngwana ena o ka hara lefifi. Oh yes. Ntate Motau bohloko ke bona ke ba hore ha o kopana le yena o a mmona ngwana ena o ka hara lefifi. Ah, maine. O sheba tshobotsi ya hae o batla khanya le lesedi hadiyo o kopana le lefifi. Ai. O shebile tshobotsi ya hae mmele wa ngwana ena wa ka ha e ka ntso e pha o fokola ebe bothata keng ha o tshwanetse o kopane le khanya. O kopana le lefifi dipuong tsa hae ngwana ena ha re wa bua. Ntate Motau o nkile maje wa khimetsa wa utlwa ngwana ena o tshwere ha mora. O bua ka thata ya tshwanetse na bue ka bonolo. Hey! Ntate Motau mantswe a hae a hofula, mantswe a hae a rutle. Hey! Jalo o batla lesedi le khanya o kopana le lefifi. No, bathong. Ntate Motau ngwana yena yo re mo rutile mo tshwanetse a apare ka tsela e jwang. Amen. O kopana le ngwana ena ha o mo shebi. Ai. Taung. Bana ba rona ba ka ba tseba hona ntho tse ngata tseo di buile mme jalo ka ntate le moruti. Amen. Kile ka di ela hloko hantle. Oba ntate Motau bana ba rona ba tshwanetse ba tsebe hore ntate Modimo ba tla ba phele ka tsela e jwang. Ntate Motau o nkile nako ho Modimo. Ho bopa motho. Au, maine. Ho nkile nako. Ai man. Ye mo batswadi ba hae ba mo fumane ba lile. Yey. Ba mo fumane ba rapetse ba lile dikhapha ibile di tshi. Sakano ba re Modimo ha o ka wa re fa ngwana fela. Ba re ngwana eno ha fitla batswadi ba hae ya ba mo fa lebitso ba re ho yena ngwana eno re tla mmitsa mpho ya Modimo. Ntate Motau a kolo sheba mpho ena ya Modimo re batla khanya ho yona re fumane. Ngwanaka nkile Modimo mosebetsi nkile lerato la Modimo. Hey! Horibe o lefatsheng lena ho nkile tshireletso ya Modimo. Oh yes. Horibe o ntso phela ntate Motau ke tlala ke ditaba tse ngata o se mo. Ngwana ena ho jane mona tseba kapo a utlwile dintho tse etsahalletseng bana ba bankang. Oh yeah. Empa Modimo a bloka dintho tse bohloko di ska tsa bophelong ba hae. Hallelujah. Batswadi ba hae ba ema hantle pela empa ngwana eno. Hallelujah. Ha re batla lesedi le khanya ho yena. Oi. Re fumana lefifi. Oh shame. Ke Motau ke kopa kokotele dikamore tsa bona ba bahlano kapa ba 10. O kokele dikamore tsa bona re batla. Sheba. Ai! Kamore ya ngwanana eno ya tswanga le motle moshimane eno ya tswanga le motle. Haya lobokana, haya kopana, haili tsila. Ha o tsebo rena o tshwara yeng ha o tsebo rena o hata ho ka ba fatshe mona ho tletse dintho ha o tsebe na ke. Hallelujah. Yena ngwana eno
re batla lesedi ho yena batla khanya ho yena Oh yes. empa re thola lefifi Lefifi. ntate Motaung Moruti. molomo wa Jehova ke shebile nako mme haiba o tlo tswa ka la phologwaba ke kopa o bo so sheba leqepe makgolo a robo na no lena le ipatlela khanya fela ha una letho le re le kopang re kopa khanya ho wena ntate Motaung le rulena le letso Ntate. no atsama ntate Motaung O re magolong a makgolo a robong Polokile Moruti Maine re tlo ya mabenkeleng mo mamedi ha re ya magolong a robong jwalo re tla mabenkeleng e ra re khutla mabenkeleng re kene palong yena ye matla jwalo ka o tseba hore ntate Maine le hodimo le bua le yena Agina di kausi tsetli. Mme, re falletse ke lebese. O fedileng hape Wi-Fi. Se tshwenyeng ka Ackermans ho fellwa ha o etsahale. Ba rekele di cheese tharu tsa bonojana tsa 100% cotton ka 100 rand fela. Tsa ba dilemo tse pedi ho ya tse robong. Di cheese tharu ka 100 rand ka. Ho feta moo, ha o reka ka account ya hao ka December, o ipeha monyetleng wa ho hapa koloi e ntjha. O nepile VW Polo Vivo e ka ba ya hao. Ho na le ipehelo. Ackermans fela. Lenaneo la hao leo le ratang la papadi ya bolo le television ya hao Sontaha se seng le se seng ena ke Safa TV mo kgaolo e nngwe le nngwe bolo tsa Afrika Borwa o Safa TV ka Sontaha se seng le se seng metsotso ya 30 ka mora hora bobedi thapama SABC 1 e boetse e fumane ha bonolo SABC Plus ka motlotlo ke SABC Sport. Re na le dipuo le meetlo e fapaneng empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti. Tshepa Clientele Life ho fa funeral cover e kgonehang e lefang nakong ya dihora tse 24. SMS tsa lesedi ho 34774 ke lesedi nomorong ya 34774 mme re tla ditjhelete ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo. Ai Mofokeng e re ke ho yona Moruti Maine ke fihlile phoka e re ke bona kwano mona mo buang Paulos verse 19 ya chapter 6 ke a ho yona Moruti Maine ana ha le tsebe hobane mmele ya lona ke tempele ya moya o halalelang o leng teng ka ho lona o lo filweng ke Modimo. Yena ye mong ke sesebediswa sa hae. Hey Maine Jwale moradi yona ntate Motaung o ibuile ke ska ba ka phela. Jwale moradi yena wa rona. hey Hana ka hopula. Potso yena yeo lentswe la Modimo le botsang ho yena le ana ha le tsibi. ha le tsebe ke tempele ya moya o halalelang Ke tempele ya moya o halalelang ha se ring ya boxing yo bashanyana ba tshwanetseng ba ye ho yo mmele wana wa hao. ke tempele Ke tempele ya Jehova ha se mo ntate Motaung bashanyana ba tshwanetseng ho bapalla le ona le yena moshanyana ena mmele wa hao ngwanaka. ke tempele Ke tempele ya Jehova ha se sesebediswa kapa instrument yo tshwanetse o hlomphe tempele eo ya Modimo tshwanetse e fetshe ka moya o halalelang e tshwanetse e fetshe ka bohlweki dikgalalelo ntate Motaung Bibele ha e tswela pele ya moruti wa ka amen
le lopolotswe ka theko. Atetsweng bakeng sa bona. O ja bane ba tseba. Hoja bane ba tseba hore theko eo ba rekilweng ka yona maika. Ngwana yeno e ka be ba ngwana ya phelang hantle. Hey! Emela nako e nepahetseng o tatile o ya ho kae. Ai, maine. Hoba o ka ema wa ipoloka. Ntate Motaung ke kopa ke tswe phaposing ena ya ka ya khaso le nna. Bua maine. Hobane ntho e ke tsebang ke hore senomaphodi se monate haholo se tshikgulang ha se na le tshikgulo. Bua maine hle monna. Tsebe ha e ka ba momamedi wa nkotla hore na bua andane kapo o re bua le wena o seng hona o Durban kapo o kwana o di motho ya ndo ke le senomaphodi se tshikgulang. Amen. O tla monate wa sona ha se tshikgula. Bothata ke bona. Amen. Ntate Motaung wa tseba mmala o ntso le jwalo. Haeba ke mmala o motala o kapa mmala o lamuni kapa mmala wa jwa mmala o ntso ba jwalo. Amen. Ola. Kamaradi lengwana mohlango ho bulwa senomaphodi sane. Hallelujah. Ha se sena ntshikgula ke mo mathata hlahante. Maine. Motho ya rekileng senomaphodi sena o khutlela morao. Oh yes. O bolella moreki o re sena a se sona. Seo ke neng ke se hopotse ke tla se fumana. Maine. Dala ho kotsi Ntate Motaung. Paulus o bua le bana ba rona hore ho bona mmele ya lona ke tempele ya Jehova. Hey! Yes. And it's tshwanetse be sephiri. It's tshwanetse be ntho eo o ikotlang sefuba ka yona. Maine. Sure. Yes. Yeah. Yes. Ona Ntate Motaung ke kopa ska ba wa tloa. Moruti wa ka. Ke kopa o ye ho 910 o khutlele morao fela. O bo so sheba Paulus ntse re dutse ho yena jwale mona re se le bukeng ya ba Roma. Epistolong ya hae ho ba Roma. Kaulo ke leshome na le metso mmedi. 910 ke ho yona moruti wa ka. Kaulo eke hape le lefatshe lena le ska la ipapisa. Yo. Lena. Ai. Le bohloko. Ntate Motaung ha o ka wa la site mi utlwa ka o hlaba fatshe le. Ntate Motaung ha lena o enela jalo ka mao le ntata o le keke be la o kenya dituku la o kenya pampers na o hlapisa fatshe le. Aya. Fatshe lena le bile na Ntate Motaung. Bua maine. Le batla ngwana a yemeng hantle. Ayemeng hantle pela modimo ke shebile napa ke tsebe na re kotla tswa ka la phologwaba. Re tlo tswa ka lona. Ntate Motaung ngwana eno. Yes. Paulus re kwela competition. O ska ipapisa. Hore dikeledi o sa jona ha o bolele o tshwanetse o jo. Ya. Hore tseko o sa nwa jona ha o bolele o tshwanetse o nwe jo.
ore si ipakela o sebedisa dithethefatsi ha o bolele o tshwanetse o sebedise. Oh yes. O tshwanetse mmele wa hao hlweke hape o ska ipapisa le lefatshe lena. Nakana o tla shwella competition na competition e tlo bapala ka wena tje. Emma, it's all. Kitika Christmas. Esa tshwanele tse ding. Yeah. Fumana 2 liter. Yes. Spa extra shelf life ka 31.99 rand fela. Kapa Spa margarine brick 500 grams ka 19.99 fela. Ditheko le tse ding ka Spa. Se ke wa tshonyela. Haebe ke ketika. Bokgabane ba cricket bo tla bonahala na le tabula e ka ba eng ntle le cricket o zanawe se fete ke papadi ya monate ya letoto ya teko pakeng tsa Afrika Borwa le England go tloha ka di 15 fela ka di 2024 ka Pascal ka botloloha ha o tobetsa fela SABC Plus Radio 2000 mme dintlha kgolo o tla di fumana tshebeletsong ya hao ya Lesedi FM o ikisetswa ka motlotlo ke SABC Sport. Ebe o na le tsitsipano ho ka isa mathateng a bophelo bo botle a jwalo ka ho hloleha motabong, high blood, lefu la tswekere, arthritis, esita le feberu le mokgohlane. Fumana lerumo, sehlwekisi se matla sa madi, se ntlafatsi sa masole a mmele le se kokobetsa tsitsipano. Le tshehetso ke banna le basadi ho tloha ka 2006. Lerumo le fumana Dischem, Clicks le dikhemiseng naha ka bophara. Lerumo, feel the healing power. Mofokenga metsotso mashome mabedi le motso le monga ka mraura ya leshume le nana o ke magulong a matala o Lesedi FM ke moruti maine ya tshwere mosebetsi hona jwale tsamangwana chifi Ndate Motaung re mona mo Paulus ya reng bothata ba ngwana enwa bo bong hape ke competition o ipapisa le lefatshe. Aish. Maine. Yes. Man. Ho bene moketjana wa monka ha wona ba ile ba o bona iseleta ba ya Paulus ba se ba ipapisa. Mme ho tloa mona a be a palama le koloi tse wa sa di tsebeng. Nto ish maine man. Ai ke le lomulo o ya palama koloi a sa itsebeng o ya kena ka mono ka mme ka mona ka koloi nyena ho dutsi le bashanyana ke bana ba babedi ba bararo ba ha bana le dikoloi bona bana ke bona ba buelang hodimo ke bona ba phapileng ka mona ka koloi nyena sane monga koloi ha so kene le o kena o thola se ile bona ba futhumaditseng koloi e seng ya bona. Man amaine abana ba rona Habaka ba tloela ho ipapisa le lefatshe le bona le mantswe a mang Paulus ha ntse a kgalemela mona hona temaneng ya bobedi ha qeta hore le se ke ba ipapisa le lefatshe lena leo le tsatsile le Ntate Motaung ke tsebang hore lefatshe lena o ka ipapisa le lona o tlo qetelletse o le kotsing kapa tlo kotsing le fetohe. Amen. Lempe le fetohe ka ntshafalo ya kelello ke taba ya ho ipapisa le lefatshe hore enngwe hape gore o tshwanetse ntshafale kelello.
kelello sebedise kelello wa bona kelello yena intshafale intshafale empa ba tseba bophelo ha e ka ya ntshafala kelello no o hantle o sona le nako ya hore no ha ba frustane mentality wa ha ehelang o so bile o tseba di frustane o tseba di mentality hey hana mao le ntatao ha ba sa ya sekolong ha ba ruteha hey ba ruteile hore bophelo bo tshwanetse bo be jwang ke ka ho wena o sone mohlale ka jeno o hodisitswe ke bona o rutwe ke bona o ntso apeswa ke bona robala ka tlunyo batswadi ba ba ahile le bakeng sa hao ba o etseditse trust tšhelete o tlo tsebo ya university bona na ona hana jwa ona hana kelello yo ka ha o rata mentality e re bue ka yona ona hana mentality wa hao o tla o isa hore kae ha o sheba una hana bashimane ba ha ba ntse ba kena batswa ko ona mentality e re ko bolelle hona le mo ba buang teng ba re nyeo o lahlile ngwanana ba ntse ba bua ka wena ba re o ye o lo mo try ba be ba toloke ditho tsa hao ho bona ba re wa tseba o tše a ko tsuwe ngwana nana se ba qadile ho ja ona le 15 years maya le motsena tsa ho ka ha ke 15 re fetola ile 51 o tla bo khat ukutwe ba o jile tsela pele empa ne nka je mna ne o lena le ya kgalemela ngwanaka ba olusile phela ka ntšha fona ntate motho o tshebile nako re tshwanetse re le kwa le ntse re eme ho makgolo a robong ha ona more ya nteng e ya pejana fela e ya ho 959 re a kwala ke mashome a mabedi a na le metso e mmedi re 2 Timothy chapter 2 verse 22 959 o ntshwarele moruti wa ka ke nekile ke ena ke go yona 959 eke Timothy kgaolo ke a bobedi temana ke a 22 okay o balehele ditakatso tsa botjha maina o reng jwale ditakatso tseo mollo kwang skanana ke mollo tlo phidisa ke mollo ka o le matsa maine ntate motakatso ene Paulus ya buang ka yona yeo yena ngwanana hana ni tlo mo yetsa medeme yena moshanyana tlo mo yetsa Mr. Pasop o ko balehe maine wa ikwala man wa ikwala ka matla ntate motao moya o halalela hore re bonelle bana hore Christmas ha isofi babale ba ke ba tsebe ho ifumana ba balehe ntate motao maine ntate motao ka manta ha o sane ke letsatsi la 16 yo morena ngwaneno ha kampane a baleha yes a balehela le yona ntwena ba bitsang peer pressure a balehe yes wana ka baleha dula heno ka kumba kampa ba utseha maulinta tau mahlong a bona o tatwa bona ha ba bona o le sethoto la peng heno ba bona o hlalefile ntate motao mo re Paulus ya tswela pele me o phehelle ho loka le tumelo le lerato le khotso a bua ka ntho e kgolo a re o be le khotso hape ntate motao mo re a iphehelle a iphehelle
go bolela a se ntho ya nakwana ke shebile nako tshwanetse re etse thapelo ngwana ka phehela khotso ba busoro ba le hele ditakatso tsa botšhatemaneng ya 23 gore o furalle le dikgang tsohle tsa boa man ka lebitso la morena Jesu re a leboha bana ba rona ba utlwile ntate ba ba le ya yes ulo kopa tshwarelo ba boloke yes se kopa o kopa fetso botsi ya hao hape hle ke rapela ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen ngwana ka jolo ka moruti a qeta o rapela le nna ke re amen le wena o re amen bale ha moradi wa ka bale hela ditakatso tsena tsa botjha he monna moshimane baleha gore o seke wa ya tronkong hosane hobane o re o kwatile ngwanenwa o a uchitela wena o kwatile o kwatetse manya o uchitela ka eng ya hao o uchitela ka eng ya hao e betere punya o motsoma o mmatla hohle mo hey mediena ya ntshitela hey wa ntshitela wa tswa rongwana baleha bibele re baleha pele o kwallwa pele ba tla re ho wena life sentence balela ditakatso tsena tsa mobala bibele maino ikwetse ka matlana a tshosa balehela ditakatso tsa botjha o emele Christmas e o tshwanetseng ka nako e o tshwanetseng ha nna mediena wa tswa ngwanona o na ntshitela wa tswa ke mentse ya tswa ho ja ngwanona a sa ntshitele ka be ke sa mo vaisa ing o tlo bua dipuonyana tse sotheileng mona baleha amen amen e re hona jwale re kene ho tshebeletso ya hoseng mona mo mamedi modimo wa ho rata bana betso sala ke a o dumedisa sala ka khotso o seng ha letsatsi lena o dumediswa ke moruti Motšhakwane sala ka khotso ke a leboha modimo a be le wena le modimo a o etse hantle a o etse hantle amen